Seharian hujan enaknya banyak cemilan. Halo, assalamualaikum. Kali ini aku mau bikin bakwan. Kebetulan ada sisaan sayur sop, lumayan bikin cemilan. Cocok banget untuk hujan gini. Ada yang sama dari kemarin malam hingga malam ini hujannya begitu awet. Seharian bikin mager, pengennya nyemil terus. Oke, di sini aku ditemani bocil. Mari kita lanjut. Ini aku goreng tempe gorengnya aku dibikin 2 versi. Oke, masak-masaknya masih berlanjut. Thank you for watching, see you next video, bye bye.